Carcassona, l'IEO d'Aude organiza dos còps per mes lo Cafè Occitan que Eliana Pinhòl e Brigitte Viginier ne son responsablas. Maud Séguier es venguda a l'Ostau de Quartièr Barbatrí presentar son libre Sul camin del feminisme. Sèm plan contents, ben, d'aculhir Maud, que practicament tot lo monde coneish Maud, belèu pas, mas la coneishèm subretot per son trabalh amb lo Barrut. E nosautres, los que van a l'UOE, a l'EOE, perdon, a l'EOE, la coneishèm tanben per son trabalh sul feminisme e per la practica que vos en parlarà. Donc, vaquí, pensi, vau daishar la paraula a Maud e puèi esperam subretot que i agèsse d'escambis lo mai possible. Çò que me pareis interessant dins aquel Cafè Òc es, i a pas tròp de generacions aicí diferentas, mas n'i a quand mèmes, e aquò es plan domatge. E çò que me sembla, ieu, fòrça interessant e que m'agrada fòrça es d'utilizar l'occitan dins la vita vidanta. Es una socializacion de l'occitan qu'es atal, pensi, que la lenga pòt demorar un pauc viva, un pauc dins la... Que soi nascuda pas luènh d'aquí, de Carcassona, perque èri dins la plana audenca pendent tota ma joinessa. Es aquí qu'ai ausit parlar occitan, en fait, dins mon vilatge. E aprèp ai passejat cap a Montpelhièr, onte faguèri los estudis d'occitan a l'Universitat Paul Valéry, e soi demorada per contunhar de trabalhar aval. Ai un pauc trabalhat a Calandreta, a la de Clapàs, onte faguèri regenta qualques annadas. Puèi ai fait sonque de musica, donc fa un detzenat d'annadas que soi intermitenta de l'espectacle, e aquí, subretot, amé lo grop Camin en Val e amé Barrut. Sès venguda uèi a l'ostal del barri de la Barbacana per presentar ton libre. Anem parlar de ton libre e se pòt me dire quant de temps te prenguèt per l'escriure? Alors, en fait, aquel libre èra pas dins mon cap dempuèi longtemps, mas prenguèri de nòtas sus totes los contenguts qu'ai crosat a l'entorn de la tematica del feminisme. E donc, vaquí, ai recampat de nòtas, d'estudis, de chifras. E i a un an e mièg, a pauc prèp, comencèri de me dire que seriá plan d'estructurar un pauc mai mas nòtas. E fin finala, quand ai estructurat, ben, me soi dit, belèu ne faire un libre seriá pas mal per poder partatjar, en fait, tot çò qu'ai recampat. E donc, ai escrit lo libre pendent un an, anam dire, per que aja la forma d'un libre accessible. E per la parucion d'aquel libre, as agut d'ajudas, belèu? Ò, solide, ben, ai agut l'ajuda de, subretot, la còla de Reclams Edicion, qu'a portat, ben, l'edicion del libre. E donc, ai fòrça escambiat amé Anne Pèire, qu'es ela que s'entrevèt d'aquel projècte, e amé tota la còla que fan las correccions, que fan d'illustracions, la mesa en pagina. Donc, ai descubèrt, en fait, los mestièrs de l'edicion, e qu'es apassionant de descubrir totes los mestièrs que van amé l'edicion d'un libre, en fait. Es tota una còla que trabalha amassa e, ben, es fòrça agradiu. E cossí as finançat ton libre? As agut des ajudas, de moneda? Alors, es un finançament personal, donc ai pas agut d'ajudas financièras per escriure o per faire lo libre. Per contra, aprèp, coma l'edicion es portada per Reclams, es tanben Reclams que finança tot çò qu'es, ben, estampatge, la còla qu'ajuda. Donc, vaquí, son d'autofinançament amb Reclams e ieu. Cal dire que l'ostal d'edicion Reclams es ajudat per lo Conselh despartamental e per la region Novèla Aquitània. Donc, vaquí, an quand même un sosten de las collectivitats. E ieu ai agut tanben lo sosten de mon costat de la metropòli de Montpelhièr que faguèt un article dins, enfin, que va faire un article dins son jornal. Donc, vaquí, i a quand même un... E ta causida del subjècte, perqué as causit lo feminisme? Alors, ja es un subjècte que me tòca personalament, que soi una femna dins la societat actuala, qu'es una societat patriarcala, donc es explicat dins lo libre çò qu'es. E es un subjècte que me formi dessús, ben, amé mon sindicat, amé d'associacions, amé mon trabalh, ai de formacion tanben. Donc es un subjècte qu'ai de mai en mai d'experiéncia aquí dedins. E me soi avisada que en occitan ai pas trapat d'obratge recent e actual sus lo feminisme, n'i aviá pas cap. Donc me soi dit qu'en 2026 èra una manca bèla que caliá quand même ratrapar, que i a una parucion, una brava parucion en francés, per exemple, e dins las autras lengas, e notadament en catalan, en espanhòl. Donc èra domatge de pas aver aquò en occitan. E ont as trobat tos entresenhas? As fait un polit trabalh de recèrcas, me sembla. Ben, òc, ai recampat un molon, ben, fait de chifras, subretot, qu'ai trapat, donc, siá d'associacions que trabalhan sus lo subjècte coma nosautres, siá tanben, ben, de l'Estat, i a lo Ministèri de l'Interior, de la Justícia, e i a tanben de conselhs nacionals coma lo Naut Conselh a l'Egalitat Òmes e Femnas. Donc, en fait, ai recampat tot çò qu'ai vist passar, ai cercat tanben de causas e ai enveja de balhar aquò per aver una realitat de çò que se passa e pas sonque lo punt de vista d'una persona o un ressentit o una impression. Aquí aimi plan de me basar sus de chifras realas e amb un encastre tanben, per comprene çò que se passa. E belèu pòs nos explicar lo lexic que i a a la debuta del libre? Es un lexic parièr que i a de mots, pas totes, mas i a un molon de mots que mancava en occitan. Donc ai ensajat de faire una traduccion, mercé un lexic francés, de mots en rapòrt amé lo genre, amé las relacions, amé tot çò que concernís LGBTQIA+, donc lo monde que son lesbianas, gay, etcetèra. Donc ai fargat tot un lexic per començar, perque es pas totjorn aisit, son de mots que coneissèm pas, e amai en occitan los avèm pas totes. Donc èra important d'aver un vocabulari comun per comprene de qué parlam. En fait, es sonque metre de mots sus de causas qu'existisson e que per lo moment èran pas nomenadas forçadament en occitan. E parla-me de la discriminacion tra la naissença entre filha e dròlle. Alors, en fait, i a una diferéncia de tractament que fasèm cap als pichons e a las pichonas tre la naissença e amai abans la naissença, anam pas parlar parièr a un ventre redond se es una filha o un garçon. E quand es nascut, parièr, en fait, anam tre la debuta definir, ben, ah, lo dròlle crida perque s'exprima, ah, e la dròlla, li cal pas cridar, deu èsser calma, es una dròlla. En fait, avèm de comportaments que soscam pas dessús, en fait, lo fasèm perque es una reproduccion de çò qu'avèm vist. E fin finala, tractam pas parièr las filhas e los garçons tre la debuta, tre qu'existisson coma dròlla o dròlle. E podèm parlar del ròtle de l'educacion en familha e a l'escòla tanben, eh? Òc, solide, e l'educacion de tota una societat, en fait, perque a cada endrech i aurà, en fait, una incidéncia sul monde. E bon, dins la familha, ja i a una division del trabalh, çò qu'apelam lo trabalh domestic, qu'es sovent pres en carga per las femnas, fin finala. L'educacion es sovent presa en carga per las femnas tanben, perque, ben, daissan tombar lo trabalh, meton mai d'energia e de temps. Donc ja i a un problèma de reparticion. E aprèp i a tanben, ben, a l'escòla, çò que se passa, s'adreçan pas parièr a un dròlle o una dròlla, anam encoratjar lo dròlle a desvelopar de capacitats fisicas, mentalas, tot aquò. E las filhas, avèm mai enveja de las veire calmas, tranquillas, trabalhar de son costat. Donc, en fait, son de comportaments totjorn parièrs, de reproduccion sociala que cal identificar e que cal levar e balhar una educacion parièra als dròlles e a las dròllas. Es a Carcassona, me pensi que tanben es un afaire de presentacion de ton libre endacòm mai, e quals son que t'an demandat de venir presentar ton libre? Alors, per lo moment, ai fait la sortida del libre lo 8 de març a Asianet. E donc, èra, soi ieu qu'ai causit d'anar aval, qu'es parièr l'endreit ont ai creissut, enfin, es a costat. Donc, aviái enveja d'i anar, pensi que i a pas sovent de presentacion de libres, es fòrça rural e i a pas, per exemple, de librariá aval. Donc, per ieu, èra important d'anar portar tanben la lectura ont i es, mès mai amagada, belèu. E donc, aquí es la segonda. E vau faire aprèp, vau anar a Tolosa, a l'Ostal d'Occitània, que i a un rescontre per metre en valor las femnas d'Occitània. Donc, participarai a aquela jornada. Aprèp, i a de librariás coma la Tuta d'Òc que m'an demandat de venir e que soi fòrça contenta, perque es una polida librariá. E aprèp, ieu ai tanben demarchat, ben, los cercles occitans, donc vau anar a Carbona, per exemple, per presentar. E a Montpelhièr, parièr, ai demarchat de librariás francesas per portar l'occitan, en fait, ont i es pas encara. Per exemple, i a Le Grain des Mots e La Symbolique du Poulet, que son de librariás francesas a Montpelhièr, que i a pas cap d'occitan per lo moment. Donc espèri que de presentar lo libre permetrà tanben de portar l'occitan aquí. Dins una meteissa situacion, doas personas recebon una responsa diferenta segon que son percebudas coma òme o femna. Per exemple, lo nombre de partenàrias romantico-sexuals. Una femna qu'a agut un nombre bèl de partenàrias se veirà atribuir l'etiqueta de femna aisida o mai de prostituida. Un òme dins la meteissa situacion serà valorizat als uèlhs de totas e totes e considerat coma un seductor brilhant. Autre exemple, una maire ambiciosa dins sa carrièra serà jutjada egoïsta e marrida maire. Un paire serà admirat per son ambicion e aurà lo bon imatge de qualqu'un que subven als besonhs de sa familha. Una maire que passeja son enfant es una situacion banala e qu'es pas relevada. Quand es un òme, lo vesèm coma un bon paire e lo felicitam. E darrièr exemple, questionam una femna que partís en serada sus sa tenguda. Li demandam s'es segura de voler portar aquò, li disèm de faire mèfi, que se poiriá faire agressar, e perque li fasèm portar la responsabilitat d'una agression potenciala. E jamai farem aquela remarca a un òme que partís en serada. Vau poder anar a la Novèla Estivada, qu'es a costat de Rodés. Vau tanben anar a l'Escòla Occitana d'Estiu, qu'es una immersion lingüistica d'una setmana en occitan, ont i a una polida librariá tanben aval. E soi en contacte amb l'Universitat Occitana d'Estiu de Nimes per veire se aquesta annada i pòdi anar, o si que non l'an d'aprèp, vaquí, per anar tanben ont i a de recampaments un pauc de monde d'en pertot, que son d'endrechs, trapi, ont avançan fòrça. Èri a Carrièras Occitanas, per exemple, aqueste ivèrn, e de se recampar entre monde que fan d'occitan de biais diferents, ben, es fòrça ric e pensi qu'es un endrech per parlar tanben de feminisme, e n'i a de besonh. Grand mercé per ta venguda a Carcassona e bon astre per aquel libre. E ben, mercé plan e mercé a tota la còla de TV Òc. Aquel Cafè Òc veguèt venir fòrça monde e s'acabèt, coma de costuma, per una albèrga occitana partejada.